Lah kamari Teh Net? Kan, lah kamari Teh Net? Alun. Alun? Alun. Cari sontak, Eda. Yo, yo, yo. It. Kok nampak Teh Net ko kecek? Ah, lah Teh Net lah ka bawah lah, di Santi, santai ko. Oh, untuk kawin ya. Iyo. Panan di anu ya, di Pakai Dah. Oh, Pakai Dah. Pakai Dah ya. Oh, iyo. Salah tadi ya. Iyo, Pakai Dah, kok suo. Ah, lah belok-belok mancari. Lah muta-muta nyari. Nah, tunggu kadang Kak Ida. Ah, di ma barang? Eh, udah tunggu Kak Ida ya. Udah tunggu Kak Ida. Kak Ida ambil pical dulu lah. Iyo. Ndak tahu tempat Kak Ida? Nanti tahu. Oh, tahu ya. Tadi kira ndak tahu. Sangaik murah je 5.000, ceko 5.000. Duo 5.000 ni nak mambayar awak tu ni. Ah, sudah ni. Duo buah 5.000, betul tak? Duo buah 5.000, tapi satu buah. Kalau ralin, badoa, baminantu. 2.000 rupiah, sanduak murah. Mambuek awak, manjua awak murah, 5.000 duo. Urang 5.000, 5.000 ciek. 2.000 sanduak, 2.000. Awalnya. Dapek, ha? Awalnya. Kalau bebek lah itu lah, biarin lah. Singgah ka kadai Kak Ida. Karupuak nan lah bali? Ha? Karupuak apo? Karupuak apo? Karupuak apo? Talas. Alah. Alah.